Wabarakatuh. Selamat ulang tahun buat kampung kita, Jakarta. Ya, Jakarta kota berbudaya. Mudah-mudahan kedepannya kampung kita mingkinan moncer. Nah, ini hari aye mau ngoceh soal kampung kita dulu, terutama waktu bulan puasa. Ya, tonton, dengerin. Tabe. Jangan lupa subscribe, ame like-nya. Ya. Dulu di kebun Wajiung, bocah main nungguin beduk maghrib. Belarian, bercanda kagak kenal capek. Di pojokan bocah perempuan main lompat tali. Ada juga yang asik ngedidis. Bulan puasa penuh berkah. Suasana berasa adem, di musola kedengeran orang ngaji. Matahari mingkinan turun. Bocah-bocah pulang ke rumah masing-masing, emak-emak pada sibuk bebenah buat berbuka. Musolah mingkinan rame. Bocah-bocah udah pada mandi, kumpul ngederes Al-Quran. Entu dulu, waktu zamannya Wajiung. Sekarang zaman udah berubah. Orang nunggu maghrib pada jalan-jalan, ada juga yang ngejedok di depan TV mbari mainin HP. Di musola, udah jarang banget bocah kumpul. Kangen zamannya Wajiung. Di kebun asik main peleduran bari main petasan ceplik. Abis entuh kita ngederes Al-Quran. Sekarang bocah asik main Mobile Legend. Diperintah emak, jadi pada ogen.